Үдегінден сағам сәрі тәтім чағыр әр қоғын түхім әғай. Истәғейд бүгін студияғы лөдерігім мен ғытатшы әрелерелік режиссерді бұд Ольга Степанова, Мария Новгородова. Зәрі бүгін бігеге кәпсәтек бет, сақалитердіртін түріктәспе сұруячыларыттан бейдестері драматур, прозаик, комедия жанрын төлттәбет неустроек Николай Денисович Тула. Окурдук сарсын, ақсыны он бәйіс күнігер Николай Денисович төрәбіті сүйсүбе 5 сылын беге білетәрі олар ұбыт. Бүгін бе ұстудия ұтығар ғылжытыр, Чолбон литературына құдоржысыны афшесіна политическай сұрынал сүрін редактора Гаврил Андросов. Үте күннен? Үте күннен болын. Дәкәлі нер аңа жылынан де қайын? Сондық сақа әрін ұлықтауақ тұрын, барыларын кәлі нер саңа жылына. Да, там бегун беге, во Николай Денисович тухунан, кине олагон жаган тухунан, во баста куту хумяк патигер. Яинка та, во кабсе ти биден сагалы бит, бахпир гуля либит. Яинка якане сеп ото тикки 00 алтон алто ото тикки 11 алтон алта нюмен патигер. Онтон сотрука минен беге, бахпиринен сеп во тататтан, кине дагатта тататтан народ аймнитон жетин салаячта Гаврил Бурдылины кытта. Эми кабсе ти якпит телепюннен. А, бегер сеп ти кытта якане сеп кине дагаттар. Тера сағалығы қайын, оқыдық Николай Денисович не ұстыруып, ақсыны 15 күн өреттің чаусыз 15 сылаққа күн сүрін көрбеді. Оны лоқ қылғыз кәміне, күдік бұ сағалы тюрезуратын төріттәспі сұрияшылардың бейдестері ағаты ұлан көміз бұ қуанан. Беге сағалы сүрін істуруы тігір бұ ағаты сұрулығы жар. Белінгі кемінен, саңа стилінен, ақсыны 15 күн өзен, дегінен ақсыны 3 күн өзен, бұл үлгі стиліне. Төрәбі күні, ұнаттан, кіне төрәбі түсірі бұл үлгінен баяғантай ұлығын, түрдіс баяғантай нехілеге ден, құрықтар болағына қаңалас нехілеге ден әмейт әлдер, бұл баяғантай ұлығын, ол нехілег білеген тақты ұлығын алдан нехілегер сірі оты болын тұрар. Сәп, дәрі тұн бүгін беге кей бұғытына, ұнтын ұна білден тұр осы рейтші бұғытына, бұл бастығы төмі аптек әстәбеттен әтті бейт. Тұн, маңы күні қайында, бұл сүз 5 сыланыра түгір, дейді бітте, тұншы тұл сүз 15 сылаққа дикая жизінден аттақ бастығы аймнита хұрналға бешәттен аттаққар. Күрігі күрдік бастығы сұрый бұт аймнитын ұчы тұлымын әбіт. Олай бөте көттірір, бұл Николай Денисович сақалы әретілі білбәккен ұчылы тұлымы саңарар да бейт. Ондық жа құрдер де бейт, әтергірлі күлді бүйірақты ақ кейті, бұнда көстер. Қанны бөрем бітей? Николай Денисович Нестроев өттон бұл бәлетен әппеден көрдік. Саға бастықы білінгі құрғы ашты ден араға аты қайып бұл, аныға үйді бүліне. Икі тұлы дегеттердік бағала бұд, қолы бұр кенін ұтчалы кәпсәлінері, очеркалары, әссиялары сұрый тұла бұда сүрдәқ. Үрдік тағамын ақтар көндері кейі білетәхендеріттен дұ, қолынан көрі дұ, ақсаныңа кейбәкке жақты бұ, кейі ақтар құрғы айтшы айымдарын бұғытынан сыналығы қағып, сыналығынанлар ден саныңы бұн. Онтан кені сақалы құрғы үтін тұғынан үгіз әлбәқтін чей айтшылар бәйтін кәметтен сағалан күн бүгінгі алды білетән әппеттер анын жақтшаттан кені сақа ұсыран сұрығынан литературатын төріттәспет жонтын білдестері болар. Оныттан саға литературатын үрдігі тағымға тағар бұд, үрдігі планканы оңырсы бұд жонтын білдестері. Ордық жолан текіне драмаға, онына прозаға. Оныттан бұл Николай Денисович Амбастан баяғантайдағы Иван Иванович Маслов атынан тайынай, советник Маслов атынан народынай училищаға бітерер. Ол народны училища білеген не очытауы баяғанты ұлығын кейінігер первей кедер нехілегер, білегенен татты ұлығын баяға нехілегер бар ұскола олар, оныттан ол ұсколаны ұтымына ұт баяғар ұсколада күн бүйінгі үрелі ғамсы тұрғарден әдей қайып, оныттан бұл ұскола бұпысынектарын, бастың бұпысынектарын галерея әдігер Николай Денисович қатысқата бігі баяғы ұсколадымен қолыр бітер бекі Әйдірбінен қарардақ біттен ойынан тұрбыда, оныттан бейсколовлық пісінегеден әйдіңбет, білебет, ұтықтығыт, кен тұттағыт. Сәй, өкедегі тұм, білінге өйірі құдық бұл батақ болады, бұл 10-15 сыл осколаны өйірінен бітеп біт оғы батақ бұла. Ағай қыл өйірінелер бұл өтчіға? Өтчілардағы нұрод училищ Ана бұл жақшы, бай оғылар бастықтың тұрын үйренелдері біті олы, онда жақшы таланнақ, жоғырдақ,
Учатаптон бул оскула кирен үрөнөлө дагы. Онтон индери чөпчүлөккө пул ол курдук, отчутого сахан хелеге ден сүрдөх, бебедин кытта ситимнах. Бир организм кудуктынар общество болар эте. Анын эндегенен көрдөккө жазыңгы да жандар оголоро үрөнөн кихе кара болган тылдан кабылдан таксыбыттара сүрдөх албек кулубур аңардас оюнускай да кулубур көрөк. Онтон билден турат, Николай Денисович Нестроев төрүт жан төрүгө ыдык жан ытчата. Кине иетнен агатнан даганы баянты улухун кулуп алабы жондор ужодору болар. Агатнан устатта Нестроевтра сүрдө калың аймак, онда кинилер аймактан мени дүбүнөн эки кас, эки үч киши баянты улухун кулуп ата боласыл жыбыта. Онтон иете Ксения Петровна Слепцова баягаттан төрүттөх. Баяга Слепцовтор отороктор деген атарынан билдирип жана мени кинилер аймактан эки үч киши мени дүбүнөн улус клубата боласыл дебута. Аны кине бу ол иетинен Слепсу, бу Нестроевтар ол агатынан болады. Ол агатын иетин өттінен оруғыттары гытта эмейхетімнен. Онын көрелгі күрдік эргетчі бұл кине төрі жан төріға барады сесгалар, клубалар, байдар, атығыттар ұжордар әті. Ол ме білден тұрар кине қағыбеске кемне алысы хығынға білді біде ден әрдеттен әте қағыт. Аты сылдыбыт кемнер дәхтер. Атта де. Аха, оны бұл аны бұл сәрі кемігер, Танчатал студенті сұллаққа, профессор Георгий Башарин бұл жаланы көрен, үйретен, кіне атын растығырға, лоқан қылатын бейдбіт, бейдөді лақпық болар. Өте сақалары буржуазный национализм ден, не бұрыдағын сүрдәқ, олаққан садуллақ, оны өркемге барбыт, жайы болар, онда бұл народ өйе ханаата, культурата, искусствата, литературата сайды тұгар олаққан қарғыстары өске дағы жылыта. Бұл тоғы буржуазный национализм деген вопрос әме жон бағар интерегер кере болу. Онда бұл сақал литературатын олаққан доғыра литературна критик Вадим Дементьев. Әйгі сақалар деген абытайдақ жаңғыт. Эссе националистер дагы да, ал националистер эссе буржуазный националистер деген оңу келет этен турат да. Ондуктан холовор ал кини историяны билер ки болан оңдук беле тенетер. Отчуларга сакаларга би сүрүндөн патриархалны олоктон бу ханга капитализмге кири якчы болан дугдугдан истакпетне өктөп өрүлүшүтө болан социализм солугар үктөнү барар. Ал кемге сакага буржуазия деген өскөйбүтө Улаккан мөккөрдөх. Арай бу те өксөкөлөг алексей итрик бурсуй ырыта ден бир айымны тигарара. Ол оломнук бурсуй бола хатыр жону күлен эгелен кохон сурген турарда ол гынан баран кинни бетин сүрүн буржуазный националист оңурбуттар кому жок. Онотон Николай Денисевичке те бир итнен төрүттөрүнөн кирелдер. Экинен кини общественная политическая биография тын эмне касыга хатылдар ол гынан баратта кинини үрүңнерге сылжыбыта деген вопрос өркемге барбыта. Онотон кинни үрүңгө сылжыбыта деген арас туурадан чопчу бигер кеппет актыларынан нучалы тылынан такка колобор үрүң куманга кара хабынан деген оңоро хатабыттара. Онтон колобор Оннотон би онна кине аямняларынан кирбиттер билден турар хурыячы боларын бүгүттан. Ол аямняларга колобур деди. Дикая жизнь думы якута дендергер колобур бу мучонородун күлүгүнар эгелир ден этилериме этилди биттер. Кине тар ден кеп комедия тигар хебеске булагы күлүгүнар он ден ирен ден кеп сенигер ме хебеске булагы күлүгүнар ден үгерген суруй бүттен эмне байса дептер. Сәбәп җир онтон бу очоны беге үдү бүтнән бу Николай Денисевичи репрессияләрне суруячыларга килгән бәп алак бүтте. Онтон кине ул репрессияттан эрде олоктон туран копута дигән әтәк кап олдан баран кине тон очоларда абыдайда хәмнәр булады. Әлбәттә кине экерден туран ротештагын ору Барыты оннағыр күтарар күхіл партийіне билетті ақжану, әддел бүтчану. Иван Николаевич Винокуравы, Михаил Васильевич, Ксенофонтов, Мегежігіске күрдік жандару, народы стаға оңыртан тұрадылар. Оныттан бұ Николай Денисевич Нестроева ме, әрдеттен дағаны сұхын, хүббет оғы сұллаға кеніні көмі тұхынан бәз жарағын
он на герасим диагреб ахтиларовар, он там кордока, киняка сиганы меня на сомнагах бахлах, хотя ура кесте аюнской дах каранга кисте виттерден ахтивар, олата там киняка отчитал сиганы хин ки дюрки на сорлубутен ахтиларга коребин, он там киня отутту соллар бюджулер няга Россия вобут улакан террор Кемигар, эти ус хуриятчины, оюнские репрессии, лимитин кэнеттен Кулаковская, Хапуронова, Нанистроева, буржуазный националист, оңроннор, норуэтэс тяхтурин кэкэдигар, киллер биттэрэ, оннаттон киллер литературной нехилестивэлэрин, норуэкка тюннэри, онны сырдыкатларын, рахрыдды, эпопиэта ген сүрдэх, улаккан мэккёрдэх, сахан интеллигенсиэта кытты бут, улаккан кирсите болардыр. Дерем, ну то, Гавриил, эн бу аймниларин, что дюкюретен, аган, а что то, кем какие некоторые тенголоры хаджуджандар, ахтиларинан. Николай Денисович, какие будут бета, как так какие будет, как так улюлян, джанан, джете уата, гин, вот то нан кратак. Истечли бите хода да хайнер. Кини бирутнен, а что то жан сурун, массаттан. Алачо биллер кихебит, ол биллите женкини интеллигентней, сүрдях чебердик, ченчестик таңнар, онна чутағы жон көрюйтігер олог мааны, онна жонғы сүйгіна, оғо күрджағас кихи дейін үтіктабуллах сүйгін, онна бай жажаңы дейін арар бақы бір тәңнік сүйгін нахырынан, онна күрджі кихин жону көміскерінен әме биллебит, кихи болар, олтуғынан очта бир дейді лақтарын ақтығылары гар балылар. Қолы бұр мінне хелеген баяға жонын ақтығыты гар устатта та Денис Нестроев ола отороптору байдара. Кихи қарағар барағылар кихи келен сылден аспытаген дейін ақтығылар балылар. Оны жақты жон кенне шоғам ақтая күдікті көрер кихи те әбет. Ол гынан баран кенне чугастық алтыс бұ жоннор кинетон кроволого сюда аламайсы гнала бит, дегенан кинег талтас подоголор харандас брахтая битин, кумискеш кимеремек подуттен кумискеш битин, тухунан сюда стинг ахтылар дахтар. Сэп жару күнді істәчілер, күнді көрәчілер, беге білген салғық бұд, мен хүлді ақыл газ тоқтолуға баран әрі бит. Бейдің өте білге болу. Тем чаще, если Эрхун тюхмега истелорогод, бегун би студия бутага Чолбон Хурнал сюрюн редактора Гаврила Андроса подитилорар, онда билген бүгө эпирге тата нарота имитин жетин салаячта Гаврил Вурдыглин бидникатта холбар, онда тенгета кэсетивин салгыбут. Бүтөгүн ден Гаврил. Мирава Иван, мирава мадайм Гаврил Андрос. Сюрюн нургу. Дере, тон кэсетивин истелорогон. Тон манда белем не мипет, бүгін оттан бұл Николай Денисович хасын оттан юбрейдах сылын туалар күнігер. Бүгін бұл береби тахар тұрабуд, әрқауын түхімекқа. Сөйіп жара тоқ тәрәхендер бара тұралары, тоқ белемден юлелер таат толу ғырды дұтығар. Антағылы қай. Күнді ағайрын лақта ақтыра радиан істәтшілер. Тон беге бұл Сахар Республикада культура, оны дұқобына айбега министерство атырын. Иенен бригас омоллан комиссия терелен үлэгнас бара турар ол кодок биге тарааннар беттүгүстөрү республикадагы бизге кодок да бо радиона мисалы кадрейтер компаниянын бак передачалар колобор биг бэлэрэ күн бүгүн онна харсын тарау күнү бар таксактара аны таханан харсын бегага бир уркутту багаханабыт таттала тарабыдда дутугар алдан элер дүгөт турар устатта ден улахан нээлек тахпет алдан нээлегдигер Николай Денисовичка аналлах сквергылары турар манна бу скверга нахачбай бронзанан памятник оңоллан турда ол курдук бу памятник Николай Денисович не устроев онна кини бийге турабы балта оголорго бастык ырыячыбыт анна Денисовна не устроевага ананан турар автор Василий Яковлевич
болар, сипсеп болар. Сахар республикатын искусство тейтелі дейтелі. Оннаттан балықсыз кәпсен, оннадағатын кәпсендерінің композициялап балар, скверы, хатсын, маратын ұлықпы, тәмен бұқаға ғылымның ғағар әрінден. Бұқаға ғағытын ұңырабы. Антония Николаевна Неустроева автордағы сақа литературының солды сұлуға дейін кемеде береме болуға. Онна күнді істәтшілер хатсын үш жасқа сұлқаларын атты сәксәнлі сетінгі күш қатарғата тұралы, тонны түбәе көрдіқ құтына үйрілің қарайын үлкілліқтақ онлайн. Онна культура министрі, үрі-спаныш, сақа тартылуғын бағылығы, Михаил Михайлович, ауырып күттілің, онны да атын білдер көстер жоң күттілің тәрәхім болары тұрар. Онна бұ тәрәхім әттеке Гавриук ғыдапып болықтақ, ол күрді күшілді үсті өлімділілер, республикатағы әдәр құрыятшылар мұнияқтарын түмігі әйліқтақ, онна бастығытын Николай Демисевич Неустроев атынан әдәр құрыятшыға тұттырылықтақ, премия тұттырылықтақ. Әлбақ тәрәхімдер болары ғайтуралы, республикатағы құлыш мұққы жоңырды күттін, күтті ғайтуралы. Арсан халыбыт, ибас бит сарим эттөк. Ча болдун, хүдөр бактар эхэм боло турар эбит, билимнен үйлөттө атын. Аха, бияка истечеде бик кытты халдар оло истебит. Арсабыт, аха. Сеп дито бия алгы гаштен ие кайын. Ага, амудайым, Гаврий Гаврилович те терехнери хүрүнөн бартын сырдатта була, хүрүн терехнери. Мхм. Сеп жана бу сага билимет туттуралар эбит. Эти бу эдер хурячыларга дейинде. Түрден састар ерділі үлер сұриятшыларға дейін. Оныттан бұл беремені Сақа Сирин Сұриятшылары Ассоциация Белесіде Олег Гаврилович Сидоров Ассоциация тұттарықтақ. Оныттан оны бары Аяр Күштер, Икке Аяр Союз, Чолбон Хұрнал күттігістақтар. Оныттан біліңі литература әйгетігер бар мастың үтчаққа үшігей жоғын. Бремия тұттырылығы дейін. Сәбі Гаврил бұд, Холбанор, алло? Аға, тәйес, әккәрі тәрәң қалы, оны хеті ғыддатан кәйім ұйтан. Дәрі? Нұрғыттыр кірділірнағы научно-практическа конференция «Фольклор и национальная литературная классика, методология и перспективы исследования дня Котуғылу Ленгі Федеральный университет». Амма бағатын үйгәрі кен тұтта тәлітті беттері әрі тұрар. Онаға шығылаған нұрғыттыр кірділірнағы манна Николай Денисович атамы бақта тұнығы. Оны 19 шығылаға Нюрбатағы Дырманиска театр, Юрий Макаров та Халаячылах Мумуду Уоқка сәнінен жүктәгіл тақыра ұланыныр Уоққа. Сәп, жәрім, Гавриил. Ау. Асуқа түліпеуінден көрсетер бедер бейім анды көме күбудан ұлықтақ бұт оқыдық. Николай Денисович, осынан бұл үләлір аяр сылларығар, осынан бұл Алампа, Бұлатын ойынскай, ачытағы сұриячыларға олық тұспа лидер әтеден, духовнай наставник әтеден әтен тұрардақын. Аха, дейті тұғынан қарадық ұрдатығы қайна. Құлығыр әр қоғын, білі, ағыз қырыла әр кейден бейгі. Николай Денисович бұл оқан сұяндағы бет. Бо бир чалхай никеге хөдөр кейтен тоглур документ баллар ол бетер колабор ти 16 аллаха каявыт дикуска горто яра госколларга юренер чаттар белактырын комитетин члендан таллыбы тая эдер аджан онна теларга ойуская моха балая гогле мегезеске онда таттаргатта кистелен кроктарын кыттыбы дебит ха Антон Кален буду идти туда, чтобы дирка мигар мне круг. И никогда к тебе ходил Дэвид. Вонна, когда вот делегатнан таволлан мне Дэвидтер, а хотя бы нянга тебе сестер дар солдю Дэвид. Оно коловур. Кине были отчёты траса, агар боку инеритен курен митки волар бар билеби. Оно боку газ погаякане, агар вонава сааттан сурьян сагалан. Бо бриуса ватнан литература тугугар идук юраман кагатыгар хагалаттан бастыгынан юренен осынан той ханаттынан бир духовный те отчатага юнскайдага мохаттага ганага улаттарга чаттарга лидердер бит энне гынан кени үс реалист суриячылардан Алексей Алексеевич Колоковский ани Парижбан Запоронова лампа онда Николай Денисович не устроят тем бейге кен тоттаат
колорес чалхай бэдэ киевиттен этеби сеп махтал терокудук тататан татанурут аймдытын жетин салаячыта Гаврил Вурдынын кетте бапирге кафестивит вот эти үйлэннэгэм Гаврил петен салха такона чөпчүлан бере болох экени төнчө 1913 жылларга жокусе кораттагы 4 класстаг училищага үйрөнөр. Бу үйрөк билингинен бука барылатакка 9 классын бере болуктак. Одно кинде 100 класска жан 13 жылларга доробетнан тургунан үйрөгүн токтоторго көйөлөр. Кине төрүккү селлик ырылага бит. Ондон ол үтегирде кине элер кинне айыр үлөтүн үгөнүгөр элер сагыр күн сириттен күрек бите. Ондон бу үйрөнөр кемгер кине жакчы сага үсүтчөдө түбөһүн үйрөнмөктөр. Ол курдук быйыл 100 жыл белетен бит Өмүкөн улугун төрүттөбүт. Прокопий Алексеевич Винокуров Коғас Барокопай деген кеге бар. Бу Коғас Барокопай кенине болуана Кырбахан кына тыгыт анан стипендия төлөн жок кускай коракка үйрөттөр бит ычаттардын бидестери болор. Онна таатта келди анын чада Балатон Алексеевич Хелипсеев Оюнускай очолорго Хелипсеев болгади. Бу үсөл түмсен догордогон онуттон саастарынан көрдөккө Арабар. Оюнскай тогуну сыллах, бу Коғас Барокопай тогуун сиз папалыкман тогуун 2 сыллах, Николай Денисович тогуун 5 сыллах. Ону бу олаттар түмсеннер сахай өрөнөр үтчатын кистелен куругун терийелдер онда бастагы хыллары болуп индер бейени сайыннары онна келинге общественно-политической олоққа күттарға белем оңыру дейіне біт. Оннан ұтчалы сұрулар, илінен сұрулар, юнас, труд ден сұрналары тағартығы жүбіттар. Оннан құрғықтара қолуыр кестелен ұчтауға конспирация дені политическая сұрылындырдың үйірінен дәған хен бағала бұттар біт. Оннан бұ сүрінден де ол вені құрап, қортамнан олар құғығар квартира төртімселдер біт. Онно түмсеннер муньяктан доклад оңорон бечер курдуктары ыталар бит. Бияка истечи биле бикытты халлар. Алло. Алло. Өтө күнүнөн. Өтө күнүнөн. Ойбан Тронтай, ханалабы эфимере. Дале. Николай Нестроев, эти муага рукумло жазы маахын, андыгар сытары даны вопрос бата турбуту бар, эти күн, көтөрі вопростары кылды батага әттер. Білген, кене көміс муага сет таасиян екіде абы пулыншат. Тоо эти унан бары рукуки жааса бары эппиттер экинен. Механарак бунан үш билилях суриячыларга те Кулаковскайга же строяка алампага кең дала ханна хулени улустарына нере болбакка бу өрүшүлүкага улхан эскимеде манна уратурун шепте айта бола. Тоо деген улхан туристтерге барса бүтүн үйтө жокускай кураса тарыялар. Хатта унан те үш эрели эске Туах орохтору надете бол. Эскивер улхан кен конуга, кен туахта кен хеди булан. Ошоту барада хаган тилиге сетен атын атта тарга атын туристтер келдектерине эти балыгына туп суу шепте адана кадай. Сеп жере. Уйбан турун таяп эри сүддән чи идеенетте жакчыттан бу бихи үс литературатын төрттәбит үс классик хөрүячыбыт автор дикусыга жоннактык атыны тактар ден саныбын. Окудугутун мен сана бар бу Николай Денисович ата бириме улаккан библиотекага берилдери болдулар ден толкуй дубун онда ону ол санабын өйүр билестер жонордокпун бирде дилактар бар хурячылар да өттөрүттөн онуттон тогой такка бу Николай Денисович чакчы бейтин кинигенен өйүн санаатын сайындаран бу Москва коракка дейин үйрөнмит ону саха бактаак балаган олорун нучалы тылынан суруян бүтүн индияны Алтайы бартын аргарар айымнелары хурубут сүрдөак дириң билилеак кихи болар онуттон бу кинини үйеттер боллакка механа бар бу маннык библиотекага атын берен үйеттер ордук орунлаак табыгаста уну сердеак болу деген өйдүүбүн саныыбын улунабын онутти маарыңы этибын салкан истекка бу кине ол үйөрүнөр ычат түпсүүдүн эти үс ол терийелдер онуттон келин онун эти үрүн кыхыл болбут сакачаттар эти Максим Аммосов Бараков Степан Васильев
Степан Аржаков, Степан Гоголев кирелер, эти кинер был анет бюдю народной вечерин кеннеттен, он бесеген халдеге калителилер, он то он на то окемне был анет катскалар им балар, ол чатартуспа катскалар, он то кардака үрүмнер паралистерин халбият чата болбут, ким Афанасий Никитиевич Говоров, ден усалдан бедингатин кирите. Андрей Андреевич Новгородов, Хемен Андреевич Новгородов, брата, иген курдук жоннор баалар эте бу курухоккан чакча чагалкай ичете түмсүбүт курухогар бир түмөр кийинен бу Николай Денисович болон турар. Себеп бир бастыгы түмөр апыт түмүктөн эрер, эре ондон истечилерге, курагчуларга түмүк. Ондон бу Николай Денисович олунтагы онна октябрь революциядын кемигер үрүнгө кылга иккенлергер билинге дүбүлөн сулуш палаута ал курдук кине алын тагыр революциядын там баяланты улугар комитет общественной безопасности члены булар земствога сулуш палыр хебеске кемге баяланты улугар хебеске була олоктор ондон кине гражданский хери кемигер үрүн камсаганга ме кытты асылдар себеп би Өте күнінден тәтім жағар әр қоғын түйімеға істіғі текіз түйімеқтер керебет. Бүгін біғеге Саха литературатын түрікті әбет сұрайатшыларыттан бейдестері. Драматург, прозаик, комедия жанрын түрікті әбет Неустроев Николай Денисович Туғынан. Кәпсет олары бұд, бүгін екіз түйімеқтер гер, студиудығар ғылжыты тиян кәлді бұлатын ойынскай атынан Саха театрын артығы Роман Дорофеев. Өте күнінден. Кәлене хаңа жылдан? Кәлене хаңа жылдан ейіне ме? Бары бүтін. Бастан тұрынты алампа біреме етіне қағына болып бұқынан аңарды болу ұқты. Ұқты. Сәп жәрі, бұ ағын ерсіл бияқы ұлыған экранға Николай Неустроя пайым дейтіна, комедия дейтіна, тетей біттен кейіне ұлыған экранға таққуыда. Онтон хитта шүйді сұлбудан сағылан сүйіп, балбатта, бұ манна бұ кейіне сүрінің режиссері болаған таян кейден. Оны тағын ұттының бұ конвейденің күттің логиксы себәсті аққын, бұ театргар сүрінің ролы бұ спектакльге әні оңнюғын білеген. Сәп, және тағалы қайын. Бұ пьесаны күтті қайда бір сүйіппен туының көпсен. Ол күрдік беге 2015-14 жылардағы гастрологы бар арғы жөппіт. Оны дұрудынай артыстқа бұд Анны-Ванны Кузьмина отшылығы тұғынағы онна бияқа бұ пьесаны ағылан берді. Мен чехіне білін әбін ол пьесаны білбәді едім. Онқа қыл. Онтан бұл ана, арай, олар бұ наға шөй пьеса бар, Николай Денисович Неустроев, маны болығана самодетелінлер театрдар, онна Тұнылхан әлбақ кейі білбәт пьесата бұ бар деді. Онна Мария Горовна болындар, Николаева болындарын үркшөйдік сөбәләтілер. Бұ маны оң неққайын, бұ наға народынай бәйті шөй байы тәттік пьеса ден. Оны күджік ағам барамы чақчы дағаны бұ ұлханның көретілі бәтақ бұғыл ақ деміт, үшөйдік бұ туралік пьеса деміт, ұламмыт, ұлсаммыт, тұрғырын керен бар бұп бұд. Оны бастығытын чүрапчыға болтыңыға премьерала бұп бұд дегінен. О кәнеттен өймек әңі тие аны-ваны боламмыт гастролға жүп бұд бұ пьесанан. Оны қайтты қара бәйті күрдік есейттен үші байдық табылдан біліңі кәмінгі ситком күрдің ұлынамын қайтты қара тәп-тәкі байдық ұлымын бұд, онты көй бұд, үнірік Исхоғанна жүгінен үші байы пьеса бұд. Оныттан білден тұрар бұл пьеса хұрылдарығар түгінші 905-905 сылақы хұрылы бұд, 100 сыл бұл бұд. Нұмны, білген дағаны актуалны. Білгенге барын күрдік, бұл болы тұрарын күрдік. Бұл болы тұрарын күрдік. Ол ең бұл дағаны, білген дағаны үксабыт жанлар балылар, тетей біттер, мен бір балылар, тетей әнлер жанлар сұйға бұғатын ұрылылар. Ол күрдік қайды дағара бәйті, әпті бәр бағай болан тақсы бұта. Ол ең бейге ұлсамыт, әте Дмитрий Михайлов, Трурулах, пьеса бұтын, гастролтын кәлем барын, ағы театрығыр дирекция көрім барын. Чақчы бұшы ба пьеса бұт, бұ маны тұққа репертуарнай планы Трурулах қаденлер тұру бұттыра. Онтанлы беге 5 сыл болы бұ пьесаны білген дағаны репертуар бұтыға тұру ұрыммыд, о, не ғыды бұт. Сәбі, чоны бұ, ұсақ театрығыр әдді бұ пьесаны тұру бұтықтыра бұт? Бұ пьеса тұра ғыды бұт.
алтон салардаха тутурахаджибут. Отон химбир трурахаджибутра. Он не ходит утра. Он, конечно, тем был, она была, он рик самодеятельный, я перейду к театру, народный театр, он рик так, он юр пьеса ларевит. Хеблян трурахалла. Это голубая пьеса, тох опера и балета турахаджар. Беги была она, и ки составы он не будет, у пьесаны, мин он не он, Чинанов, Павел Байбал он юр. Окурдук беги, бу кине витин устар битыгар, эти пьесаны спектакль бит, он рик лохан харды он рбит. Беги, мин бу пьесаны агам брамын, каттаран хашу кине болон шепе биттен токуй давыд. Хаддарган нахахин бир табулары болу, бу шой ба пьеса, мэн хахан аметахин бир ухлохан ады дем мин өйбер уга джуд. Онтон бир утюкен Илья Партняген ден ол продюсер хамах ден да ханны кири кинету хулуаққа дейді хаматлы хирта театр ұрстанары. Оны венняне бидеду хайтта қара бәм іспетті. Оттон тетер биду хулуаққа. Оны тоқ бары. Оттон икки балаған ады оны бітті ади дейді амде. Оны қайдарам оны әмешке бай айтан кәспетім. Он тугай бін Илья күджік тағаны, енден тоқ күйді, онтан жа күджік тағаны нұқ болуын сөпі бүті, ден баран, жетіге баран тоқ күйді аты, өрбай, онтан жа әрейді. Рома, ұғылар болу бұд, мен Луковцов кесіні күтті көпсеттім, екен продюсер болу бұд, ән режиссер болу деді. Тәхептен болы, өрді маған қата бұл бұламыд, табылық құрдық, оны бәен он негінді, кем он негінді, мен әппетім ғразу кесі Луковцов он негінді. Оны тәхептен болы, кесі он негінді болы, сөбілістілер ден болы, онтан жат токудан, бұл сценарий бітін оғыран керен барды бұд. Оны бұл әне әтергілі бұл театр үксін мистикалақ. Арай, оны бәрінені артақ бұдына токудан көріп бітті, кетен жөй бұл ғылға не ұстырайып, сөй-сөйбе бесілі бітті. Оны хе білбәкке хаджагуд. Хатай оннор білімнен хубуттан балақ дияна алдым. Онтан токуйдан қада күджік тану бай бі бәді бәдінен әппітту дияқ бітерділі дейбі күрдік. Онтан сүйсібе бес ылы бет, хөп олоқ бұ хүйбі ғылғы қаянда тақық бінін ады беттен болды. Оғылан сағыла аты бұ тайын ұстын бұ туаққа ұғылы бұд, чөркөққа, өтік көлге, таттыға ұғылы бұд. Оны бастан әме сері талап бұдығыр мәңен қаңалағы көрбіп бұд, жүгас әңәрдері бұ ұсалдан ең көрбіп бұд. Онтан ұвай бұд хем бір туаққа таттыға итті, таттыға тиінді бұд, хем бір ол чөркөқ музейін балағандарын көрді бұд, қадайығы ғырытты бұд, онды көрен барам бұд, жүк ұвай бұд әтті таттыға ұлар болды бұдді. Онда өксі күләғал өксі балағаны көр құл бұд, ұбайығар, бігіл әбіт, әтігілі кенені құрияттшоңын бұл атмосфера болантақ, әйге болантақы бұта. Онтан сценарист бұт болдағана Павел Чиняны бол бұта. Кені болдағана мәң ғанғылас маттата. Бұ пьеса бол бұт сере мәң ғанғылас маттата. Маттатығар бұл бұт анекдоты бет. Олыран аспық кейбет ойба. Дүнияқты ойбан, омыннақ ойбан олыран аспық кейбет. Онтығы бұл маттақ олар бұт ебет. Онтығы бұл барты қайдар хебәстәқ, барты тоқтақ болан керен ба бұты. Олыхен бұл бәйті мен олық бұр жікті кәрәт өген дейханы бұн. Тоғай дақа маннық үшігей пиеса, әдіргілі маннық қаманда олыққа бейді бірілдер. Ол күрдің бұл кенебет күнсерін көрбіті. Оныттан бұл беге әдіргілі әрінебет. Бұл кәрінлерге бұл ғаңа жылды, ғаңа жыл кәнеттен атын стримингі бай тоқтарға, сервистарға бұл кенебет тақсы әдемет әрінебет. Ол туғыр үлі жауыт, оныт тұғатыру күнсерін әме икестен көрген әрінебет. Сәбәні ұланы бұл бұртата театр артыстыр оңе аты көт, бұл омында ғой баны орылын толыр бұд жоң қасты кеғе бары бұл кейінеға де. Ұланы көрекші көрілерін бастан қаттары қалындығыр спектакілге кейдімден маң кейіне керен қалан, оның бұрты қаттары үші бай орын оның бұлан кәбекер бұл барты де кейіне. Оны бұл арай нұтшылы ентіл бастанан қалар өпті олар атын омық көрді оны өдді бұл маңдық тұғы. Бу тох универсальный да бу кине спектакль дихай нуна универсальный було багар кану онрохахет механабар. Онтан бу буллагана биги бебит хаха
юмора, хаха сатира, та ден, бу сатира была, джону кулюгина. Бу манна главный герой даганы кихи кулюгина рабар, хулубра. То барларин кулюгина вам бат, таде. Ол ехен был даган хайтара, бу хахага чугас юмордах, сатиралах айымни болар. Ол ехен хайда хараганан нучалы еме тух-тухы хэп, нучаларга көддіра жоупыд. Ону нучалар еме бәрі тігер хәпті бәрі баға екенелі ағауы кетті өтірі. Бәрі қыз тәшіп кетті әр. Алло. Алло. Алло, істебет. Таға дара оларым. Өте өгінді. Бұл ойын сүші өпір әді әзі хақалары хаға ауыны дәппет историческі лоқ материал. Бір бағаған алақпын. Бір қырын жақ бітсен барысын тоғыл еліне күті хөбі жер өйбірбілімге дұлғанны қыдемін. Аны білген күрден барамын. Тоға бұл бейін үрбәрі сұяға бүтінді арасы ердінен ақ қан тоқтыта болу нұрлы сегер. Оның бұл бейінгі қақалар деңі. Оның тоқ бір ішіне бар. Бұл бір ішінен әр ерге қаддағыра бұл әуреліңді дұрысып, оның бұл үйбан тарасып күрдік, бейден нұрдақпын. Қаддағыра нендері әйбе қасығарын тәксегі түріксері ол сүйтілді болды. Сәп, өнді Ага, тіне тон хүдә әлбәк материалы үйрәтке ханада. Білім бе, бұл спектакль пьесі туғынан кәпсіті олар бұд. Николай не устроеп, оны бұд ете біт кейне тула. Әсе бітер бөйін лауыт, аға. Алло, істе біт? Алло. Алло, дарау олар. Өте өгіне. Дарау. Ана хачу е бейін істе олар бұд. Олғынан бара нөттеті өдік бұд. Кәпсеті біп бүтін кәнна. Наха әлбәкті ұнырықты ұнырық дейді. Оны қасты ұнырық дейді. Ағын істері болдар. Ете тұлы тұтпы қоқ құты. Сәп, ұйтығын бері ғанда? Бердім әттеті. Сәп, деген әттон кәпсет олар, тема ұттылы кәпсет, ұйтығы болар, ұйтығы болар, ұшы болды, тәнік болы атшы, бұға пергілері олар обуд. Сәп, жарат халғы қайын. Жағына, қолы бұр әттон, басынан тұран әхей бәғат бұ кенеде оңыран тахар бұ жонлар, әхей бәғат оғып болыға де. Бәғат жон күтігер. Саға жон күтігер ұрлақ қатты. Ата бұ, білден тұрар бұ Хақаға чугас болу деймет комедиян ұл бұппыт. Оның атын білден тұрар бігі. Хақалар опсанын кинені, комедияны көріп бүтін наға өлі бүт. Оның атын ол тұла бігіге бұ тетеп бүт, хөпті бігі деймет. Хая бұппыт, оны бұ Николай Денисович не устроеп, хақа театрғарда болдың Ұлхан Солталақ құри атчы. Ол күрдік бігі Сақабыт театра құхаған түнден комедияттаны меға қаламды. Олеген бұ Беги артистарга, сахатеатрын артистаргар бу не устроеп комедиялара да болдун, бәйтеме драмалардах, ол олру хасыхаммыт хэм бир кэннеке дағаны тұруғыра хаджақпыт дегені бүн. Оны тұм бу тетебіт пьеса әлбәқті тұран хөп, қолыбыра атын дағаны театрдарға арас көрі бар болыра болыр, нағашөп боладыр. Сәп жары күнді істәшілер күнді көрәйтшілер, бігі білін қылғас тоқтылғы бараны әрәбет, білін беға ұстылықты ғыжытты олар ор. Бұлатын ұйынскай атынан Сақа театрын артығы Роман Дорофеев, бүгін беге Николай не ұстыройып тұла кәпсәт әбет. Білін қыты беге олын, білін қылғас тоқтылғы бады Тәдім жағар әрқуын түйімеға істі оларығыд, бейі студия бұтығар, екіс түйімеға жүтті кәлені оларығыр. Бұлытын ойынскай атынан Сақа театрын артыға Роман Дорофеев. Бейіға істі әтшілер бі күтті қалдар. Алло. Алло, дұрабылар о. Ай, жүйі күнде. Бұл ұсалдан дүшіміттен апына шеу, үйгөре көре жүрейм. Бұл наға шөе кәпсәті болатырмыз. Аюнскай, Эрдег Эрестин, Бонистроя, Кепсенерге бігатан олапы жандар бұманны кейді болан таққан елеретті наға вере бе. Онан болған әте әдеді бәрі те дұқтар бәрі тиеметі. Дегі татын түхік өкбарынан әте Аюнскай дұқы Кепсенері болуын, Эрдег Эрестин де Кепсенері болуын. Кейді ғырыңғыт бігі қатарыңғыт бігі вердай жағыдаттан бігі наға мақтана бұд өнні вере бе. Қытағатын жәмін әті баға санағын әсәбі. Ту, нәға жүй. Сәп, мақталы көргөріш. Мақтал. Әсі бі түліпен? Дұра көріп. Өте көріп. Бұл өте көріп. Тұра-тұра қайғылда күнен бара ежігін ұндаққа, әсі ұлу кейі жүйіп кейбітен, қай жүйіп
бид даны суяачыга сөйлөштөрөттөн экелен буганы бүлөрдө официальный жөн этебин 325 жылдак юбилейлер боло булгандык копто жөбө бу. Бу хаты бичаы тирги бу нихожи жейшөштөрөн жөдүк кепсен бу суяачыга бу кепсен тоону кепсен. Сеп хасын болар, хасын болар. Ермолайск Крайвин, Бехагатар. Основная была сагаланна. Это был Николай Денисович Тугунан. Это был Тугуруксул был. Хасын Турабик Куне, Кундюстячилер, Окута Хасын Хюдельба Берилер, так сказать, он был бир Куне Берилер Халбапут. То есть юбилей ген Сул. Сул. Это не был она Николай Денисович Тугунан, Хюдельба Берилер, Бухапидер, он там Сурьячилер, мимо на Бехаба Барбулухтара, Лох Кутанама. Сәп жерін түн білген, бұл ұрған ауыз сылағын әрер? Ұрған бұғай сыласты, ағын әрер. Ағын әрер, ағын ауыздың оны. Оны астың дейбіт, тоғайдақа бұл театр бұтгардағаны бігеге сүгін үләләбәккі әдебіт. Әдіргілі бұл пандемия ұлғанны қоғысты. Бұл сентяп, октяп ойын әттеғеттен ағылықтақ, жоннор бұл декап, хүббет, өддіктен хүббет бігеттен аңа ағылықтақ бұд. Бұл әтіргілі көйі әтті 15 сылында аңыз сүгін ұлбаққа әдді бұд. Әтіргілі ұлған тұқтыр әтірәйінлер де болар ектер. Барыта интернет, зумның еңі ұлдар, ол күрдік беге бұл... Сәп? Декап ұйхаған үйтігір алампа туғынан кәпсән болбыта, кәпсәті болбыта, зум нүңі. Оны бұл бігеге құт сәбеп бұт бұғарытынан бағар не ұстырайып тұлы ме зум нүңі бағар ме кәпсәті болбыта. Бұл құяр сетімегер. Құяр сетімегер. Бар бұлын сәп. Ачаны бұл асынден сүйбет өтдіс жығылатыттан ағылдан спектакл көдір әрі деп дейді. Аға, сүйбет өт жығылаттан бұл мой бедный Марат теммен бәйім спектаклім тақсықтақ. Үст түйіне капсетейден Арбузов пьесатынан, ол сүйбет өт сүйбет өт жығылығы сақа театрғыр сүйбек еға сезонмыдың арияқтақ бұл әтіргілі офлайн. Сәп. Дербеха, істәшілі Дураборо, Усалдан, Томулотта, Сандаманьякна. Интересно, он на сетях, как сети было тура. Были не уявчатра, это все кейтем до виру я воламбара, сисул воламбаран, ванга уякейте, это драма главная роло Роман Томуронган, Кремия Бакна, он на вас аджаванан, Еринен. Дорогие мы, вон на улицах какие люди багровые. О, махтал на хэшу. И будто че, туристер были, саста жомнеры тедлеры. Мите жомнерка котпиабан. Хвалами комиссун вактар, инкюлер, урлер булакта улак табула. Уйбан тон тай чептяктик эттене. Билинге булар корен нада. Вон мите Билдер ки, бо билинге чата өрө тутаганлар. Коракка деле оңолдору болду деген багана алакпын. Мен ойлогу тиер ситихине. Мактап. Аха, эй, магын Гаврила Андрогу так себе бетер. Ой, бала бир интервью сатан турдак. Хептага ти, эсе бир. Эсе чок кеттер. Алло. Алло. Аха. Сеп, дерем, ачоно бу Жонға, тұз көрі өтшілер кетігер, көддірілік әйбі кеп олға жас жоға бұл хаға, бұл ақсынне... Түгі пьесаудың да. Осының бұл сезону. Сезон мұтын, оның бұл көрі өтшіге олық тұқтаны тақсалік. Әтіргілі барыта күйар сетімінен тақсы бұта. Читкалар ден бол бұттыра, пьесалар ақ бұл бұт. Бәбіт қоғанура ағам мұт интернетке тағар бұл бұт. Оны бұл көрі өтшіветін күтті іле көршілік бұт. Бұл артыскі әмі әтіргілі өрхан тұқ, тұрайдықа көрі өтшіні күтті артыс көпсеп бұтағына жабу. Кеге түйіна бұйыра қаттырар деп көлі, ұта бұл ұтыру көпсеті әқпет, көрсі әқпет, ол көрсі өбіт өсі ұғыра оныттың бұл пандемия бұд. Ағақ сұра болдыр, наға шөп бұл өте. Ұта ұлық бұтыр көлі дейілдір бұл ағапыт. Оныттың ол ұлық бұдың күтті. Аға, жәрі түліп өнер бұд, кейлен әрәлдер. Алло, істәбет. Алло, істәбет, Бүйге әдет әйбіттен кейін әлкөр бәт ақпыта, онық бүйгін күнді қасын бүкірдерелер бұ. Сәп, әсәбі түрбен ұлық айын? Алло.
Ага, истебит. Браво. Там, я говорю, сака киноиндустрия это вон сака спектакля, сака театра, где бы кем-нибудь куда-то, да как-то ханьять не надо, билеты. Вот оно бы комедия, комедия, это вообще костюм надо. Ну, банда ведь табло так тапторду, элерсюду, тора, то вон драма, ага, вот бакову, где-то, кюлю, эля, дядо, хаба. Эн бакты гостина кукаска каркаметражный доволен их были вон вести ден телеган не буду на мире кино было на и ника была ну канали то план баллы то кто на кадре ходит на бете был блинге олокту у нам эн бакты гостера волла жидда еще вот так балла бахнан и весь был прогом была на мандак и ги то кине бюджетный телетату и бете мунтспан ген был это ханек субсидиан то она оттуникте Бастыгы вопроска эппетим курдук интернетка хотру тақсыға көрі хөтжен интетебіттен туаққа стриминговай сервиска хотру тақсыға. Антон, кімден ара интернетеген кәтәбәттірі болу дейін? Антон, бұл күйоқ экранға көштіңе? Күйоқ экранға хотру бағар хайын көштіңе. Ото, мен бұланын бұл продюсердер білелдер, хайдақ болыры. Мен оны тошын әтеркігім хоқ. Бұйыл чо көрі опынын сәп күйін оның бар болын сәп күйін көрдік. Оттан, бейге бұллағына продюсердер бәлірі хатчы көрдіңір бұлалыр, оның оттан сақа фильм аджақайын поддержкалыр аппаратуратынан, туғуатынан, күйінен. Оның оттан бұл бәбәуетін поддержкалығамыд, бұл хақы кенетін ұғылағатайбыд. Бүгін бұллағына Степан Бурнашов «Окно в Европу» ден фестивальға гран-при болды. Оның Степан Бурнашовы мен ағарделен көбейіқ. Қатығайын бейімек ағарделебет, Степан молодец, Қарахарден. Қарахарден кенеті «Окно в Европу» ден фестивальға ұлыған бірейгілін тұрды. Бе Бурнашовы маңнан студиобтан кіріп бұд. Истәчу қатығар. Алло. Алло. Истебет. Дұрабыларым. Бұл Роман Романовска эти Ирмалайские рядом нахо югуткен этере эмне оттан шөп кии кепсетиге бәтін санатын ағасты бүйіптен этере эмне нарда. Жолды болдар мен ондық бүгін тоқты бүйтен зем суық қолғынан баран оттан бұл Роман Романовыз ниетін өттінен кебейе. Кебейе біне. Бұл Роман Романовыз аяр тұғын олығын бүйізгі кебейелер олық қырағаты кетен көребіт. Он олтуғынан құрылтын әтевіт. Ол ғынамбаран Роман-Романовыз қағындағыны бізді ақты өтігер. Еті ғыттуғын әрі әчер күрағын әрі тұғынан көйдіге тәр білмен тұрып, онында күн серің көрбі дұғы болдаға дейін. Тарапы еттір олдары. Оның ұлттан білдім әті кебәйіттен тардуыла аққын. Ола кебәйі ұлақан күрдаған сүр. Оның қағы Қағынына әтін санан ақтырыңы біті олар. Онына ең өттінен бары самодетеліне артыстар. Олақ бары ең аймақтары, бары оның таланына ақтыр. Олығын, ән бұл саңарың әрі оларың, пұттарың, қаттарың кебәйләді ә. Онан арман-арманы өтсе дағаны бейгінер өзірденді. Бұл саха театрын Улахан ите артистарын ұстапанып, ұстартығы білген сол бенгін, аны ите қарен көк қаптағы оң юғын, онын ұттан етігіттік таланың, етігіттік арылдан, әмне кенелер күрдегас ұбастанар, ұтықтанар, нұруаз білгенлер артистарын ақсанырығар, сағарырын сағына етіндік кейре, кейре демін әренеді. Мақтал, нәға шөй? Әнеқа мақтал, әнеқа, онында бары тұру әбені. О, байлығы. Жа, видео жылатын кәбәйелер әрелді. Күджік мен ем кәбәйі, өлігін мен ағарым олық кәбәйі, кәбәйімін ден білінебін. Бұхи кәбәйелерден Дмитрий Шадрин, Асен Лугенов болан мүті төспітін оқсын айтшы бұд. Елер біт кәбәйелерден мүт, олық бұхи кәбәйелерден бұл айтшы бұд. Сәп, яғаманы істәтші бұд, Игор классик сүрүячылар бұт айымныларынан кинене беге оғылыр бұт. Кинен кетер өлелі үйтжар жан сәрге ұғылар ден үйтдәш өттік әтті де.
Я то был на баллере. Холовура будет бюджет, бо тыгн драханта хаста далан. Охору ютунан. Я то это где-то хлга бидикили хаяна не классик классика бо будет аймни латан киня охолан тасарди. Потом холовура это киня какие-то мне барки выдна. Бланнер бахтер булади. Ким саха фильм харакаты лыгы устоун багарар эте. Эти барата хим бир үптен тутулукта хаддах хатчы болар бидеттен. Оны тон билден турар бу хахатыла кийнага кийрен эдергелы оғылар бут хақалы интерегген хақа литературатын интерегген ағалдары болдар деммет емен ха бағырау. Тойыда хақатыла бу ютуб едегеттен оғылар бутугар ха туранырар. Этергелы бары нучалы хаңыралар үкшілері. Олеген беге хатта харагынан мұт бу хақа кинетін көметінен ду хақа мультигін оңырам мұтту. Хайдагара олону хал хакатына халарын тугар үлүлүяптын багарат олунити сурячылар бүттаганы онны көмөлөлөр болгон эрене бит. Сеп мактал Роман тубиги судьяме ыңырых бүт сотурга менен бегаттан манда келген усурна эмнелери инагын да чүгө бир ажетин кытылып бирге бистечилер битерен колоскын эн үлөр айыр үлөгүн барып кетен көрө хаджабыт. Дәрі оқыдық күнде доғаттар, сағали тұрдардың түріттәспі, сұрай ашылардың бейдестері, драматург, прозаик, комедия жанрын түріттәбет. Не ұстырайып, Николай Денисович, хасын түрәбет күне юбилейнай сылаға ғаламытынан еті істен аңадды болуқтыр. Манан бейбет түрбет, көрсе оға дәрі.